Hi, this is Chef Rafi and welcome to my show. Today we will be cooking an Ilocano dish. It is fishy paksiw. I would shoot this video and add Ilocano. To have the Ilocano turn into English, click on CC. I repeat, CC. Paksiw asida tilutok itang aldaw. Nabiit kan nalaka aluton iti paksiw. Kadaw yan ang maluto daytoy iti kagudwa nga oras. Suka, asin, laya, sidi, lasona, paminta kan sangapirit nga sukar, tigangangay araman ti paksiw. These are the ingredients. I am using mackerel fish. You could also use milkfish. Cut the bitter melon and eggplants like this. Ugasan mo't tagiti parya kan tarong kan iwaem. Remove the gills and innards from the fish. Ibagisam kan ikatem ti asang tisida tapno saan nga pumait datoy digo. Ngamahaan mo nga ikatem ti ulo na. We will start by simmering the vinegar. Put the delicious onions in the pot. Iap mo ti paryo iti laso na kan bawang. Now let's put in the Ikabil mo ginger. tinagalip alaya pang ikat daytoy ti langsi. Throw in the pepper. Timplaam iti atudo kasili asin kan paminta. Add the sugar and the salt. Pagburakam sakbay nga ikabil daytoy sida. Now it is time to put in the fish. Kalapasan na, mga laka iti sangkaaklo adanom kan inayon mo iti digo naging gana malipos ti sida. Bayam nga agborag ti 5 nga minutos. Add the eggplant and it's a million. I'm sorry, eggplant. Ipisok mo ti parya kan tarong. Ipaborok mo ingana maluto dati sida tarong kan parya. Agarop 5 a minuto. Anadam asaan nga masubraan dati luto na tapno saan nga marumok dati tarong kan parya. Wow, it's so delicious. Time to eat. Bon appetit. Adu dagiti agkuna nga namiimas kano amayadi paiti paksiw nga ikan kan ipatnag na tapno imagsipen timplana. Idasar mo anapudot nga ipanganda ito inapoy. Naluton ay apo nagimasen mga tayon. Mabalimot nga paksiwam titukak. Ngumno ag paksiw ka titukak, saan mo nga kudkudilan, ta iso dayta, ti ayan ti kinaimas na. Agyaman ak onay, dato'y idapdapaw mo dito'y show ko. Manak bistaan tumanon apo. O sige, salamat.